cov nam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tug na. Hnub no txiv ntxawm muab tus nyuag npua coj los tua kuais peb noj peb caug na. Kuais tau ntxim qab kawg lab ploog, yog nyob no yog kuais ib tag kis tag no yog tsis tau su. Puas xab ha? Tus nyuag npua me me li thaum tsis xab yom. 29 lab los. Lab no no yog qhov xab ib kawg mas. Hnub no lab qab 30. Hnub no Hmoob deb 28 ne. Lab qab yog 30 mas. Nyuag npua ci na. Ntxim qab kawg, dag txhuv xwb na. Hu, me nyuam npua kuais lawm. Npua ci lawm, haib tag tag, ntxim qab tag tag na. Ces cov phooj cov ywg cov kwv tij txhua leej txhua tus los nrog peb noj npua ci na. Peb tus no, tsis muaj neeg, muaj kab mob covid na ces tsis muaj neeg tuaj nrog peb noj peb caug ces ob peb tug no ces peb ho muab tus nyuag npua coj lug ci noj xwb na. Xav tua tus luj tab sis mas ho muaj kab mob tsis muaj neeg noj hab ces tua tus no. Tsheej kawg nkaus. Pais txoj kawg na. Ntxhais lub taub hau los tsis xav xwb tes. Tau lawm, tau kiag li lawm. Yawg kwv tsis tau lawm. Oh no, luv lawm. Saib na, yawg kwv mus tsuav na, kwv tsuav peb noj saib qab caag. Yawg kwv npuas lawm no. Txoj ntau txag. Saib peb mus hauv tsev saib yawg muab tsuav li caag na. Tom dawb, yuav muab tus nyuag npua coj lug tsuav ua peb caug, peb nqaim nqaim kawg nkaus hab. Yog li peb cov Hmoob no ces tseem tsom tsom nyem hab ces tsis tau muaj tsev ua mov na, ua mov hauv tsev noj hauv tsev xwb. Txag zog tso mas kub npaum ko thiaj keev tsuav na. Saib na, tab tom tsuav ib cov nqaj qab hab, noj cov nqaj qab no hab tus nyuag npua ci, muab khaum tim no na. Ces tso peb noj qaug hlo li rau. Tej mas yeej muaj npias na. Txhua zag mas peb mus noj txhua qhov mas tsis muaj npias mas tsis lom zem na, zag no mas tej zaum muaj npias na, peb tau haus npias los. No yog ib cov nqaj tab tom kib lub yag ko, kib kub hnyiab taag na yog. Ntxim qab kawg no cov nqaj no, kuv noj no tau ob peb hnub no ces kuv rhuav rhuav nqaj npua li ces kuv tau mus noj nqaj npua ci xwb no ib plag. Tsis tau noj dua nqaj npua ci li os. Tsev nqaim kawg, ua mov hauv tsev xwb tsis muaj tsev ua mov na. Mov tsev no ces ua no ces mus noj kiag tim no. Nqaim na tsev tij kawg.